Kangerlussuarmiippugut. Tassanilu Niels Ludvig aamma Ian naapippagut. Atuaqatitillu atuarnerminni silap pissusiata allanngoriartornera pillugu sammisaqarnerminni ilaatigut makku sammisimavaat. Sermip aakkiartupiloornera, nunap qeriuaannartup aakkiartornerata ersiutai, kiisalu seqernup qinngornerisa utersaarsinnaassusiat albedomik taaneqartartoq. Uanga ateqarpunga Niels Ludvig, kinguliara Larsenip. 9. klassivunga, 10. klassinngulerpunga. Ianimik ateqarpunga, kinguliara Davidseniuvoq, 13-inik ukioqarpunga, Qinnguata Atuarfiani atuarpunga, 8. klasserpunga. Sermersuaq aakkiartorpoq pissutigalugu qaqortuugami, qaqortorlu utersaaqqissaarluni. Taava qernertumut pissagaluarpat tassaniiginnartussaagami. Sukkasoorujussuarmik sermersuaq aannikuuvoq. Ikani missaaniinnikuuvoq. Taava ikani qaqqami manittuinnanngornikuuvoq. Moræne. Taamanna taasarpaat. Aannerani kuussuaq sakkortulinikuuvoq. Ikaartarfeeraq sequmilluni. Qanga nillernerunikuuvoq, massakkut kiartuinnarpoq siallerpiarneq ajorlunilu manna. Taava aamma panerlutik soorlu naasut Kangerlussuarlu aamma panertuulluni. Issittumi tamani nunap qeriuaannartup aakkiartornera pivoq. Soorlu aamma Kangerlussuarmi pisoq. Nunap qeriuaannartup aakkiartornerani nuna kiviartorpoq. Tamannalu Kangerlussuarmi arlalitsigut takussutissaqarpoq. Soorlu mittarfiup manikkunnaariartorneranik kinguneqaleraluarsimasoq. Mittarfeqarfiup eqqaani uninngavugut. Taava takusinnaavarsi una maniilakkutattoq. Tassa iluaniippoq nunap ataani permafrosti nunap ataani dampinngorsinnaavoq. Taavalu immaqaluunniit nunap ataatigut kuulluni. Seqineq qinngoqqanerani nunap iluaniittoq aakkiartortoq. Taamaammat aqqusineq maniilakulatsitsisarput taavalu qupisinnaalluni. Iannikkut Niels Ludvigillu silap pissusiata allanngoriartornera pillugu sammisaminni ilisimalikkatik nutaat takussutissaqartillugillu malugilluarsinnaavaat. Tassami silap pissusia maannakkoqqissaaq allanngoriartuuteqartoq uppernarsaateqartippaat.